Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Kana na'budu wa nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Al-afatu ta'afat pancobaya resiko as-sadisatu kang 6 ay minalisan at-taqur iku jeruk-jerukake taqur quru telang tempat laut yang paling dalam taqur jeruk-jerukake bil kalami dalam kalam wa huwa taqur iku tasyadduq padha ya tasyadduq wa takallufus sajailan merdi-merdi saja merdi-merdi itu cara koyo ucapan digawe sing koyo sajak seperti puisi tapi sifatnya takalluf itu terlalu mengada-ada. Wal fasahati dan fasahah merdi fasih di fasih no orang pidato orang ti ayatnya aslinya alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya oke hadza wala hadana alhamdulillah hadzana li hadza warana hadana li hadza hadzana li hadza kemasan di pasai-pasai malah keliru wa tasannu lan gawe-gawe tasannu mengada-ada fihi dalam kalam fa innahu mengkosak temene taqur tasyadduq sama minat takalluf bukan taklif iku minat takallufi setengah saking takalluf gawe-gawe al-mamquti kang den bendu yang tidak disukai idiyam bagi krana sayukya apa ayat tasira yen to nyendhek sapa wong nyendhek fi kulli syai'in dalam saben-saben suwiji-wiji ala maksudihi ing atase kang den sejo kulli syai'. Jadi cara omong iki sak cukupe. Cukup rong kalimah rasa tambah-tambah. Wa maksudul kalam kang den sejo kalam yang ngomong itu yang dituju apanya iku at-tafhimu utai kang den sejo kalam iku at-tafhimu aweh paham yang penting paham sudah cukup lil gharadi maring sejane memahami tujuannya sudah selesai wa mau utai kalam omongan wara adzalika kang sak liyane sak mburine maksud sak liyane mengkono at-tafhim
Tambahane kelebihan dari tafhim iku tasonnuun, aran tasonnu atau gawe-gawe mazmumum kan den wodo yang tercela. Wala yadkhulu lan ora mlebu wala yadkhulu wala munah ora mlebu termasuk fi hadza dalam kita taqur atau tasonnu tidak termasuk dalam kategori taqur menjerok-jerokno ucapan. Orang mlebu termasuk apa tahsinu alfadzi tadzkiri bagusake pira-pira lafate pengeling-eling tadzkir wal khitabati lan khitobah omongan cara khutbah omong baguske lafate ndak apa min ghairi ifratin saking tanpa ifrat liwati wates min ghairi ifratin saking tanpa liwati wates tanpa melewati batas wala ighrabin lan ora nganeh-aneh pala rosya qatul lahdi moko yakti utawi baguse apa istilah baguse megot lafat medhot motong-motong lafat kadang-kadang ada lafat-lafat yang dipotong-potong pala rosya qatul lahdi moko yakti utawi baguse motong atau medhot lafat ta'thirun iku ana labet berpengaruh fi dzalika dalam kono tahsin fi dzalika dalam tahsin kita satu kita qaur kadang-kadang banyak. Ya, kalau belajar anak TPQ gurunya diwaca di bener-bener tenan ya, karena memang sedang dalam proses belajar. Artinya memang dalam rangka belajar. Gurunya ngajari alhamdulillahi rabbil. Ya benar karena guru itu sedang mengajar. Tapi namanya sholat kok alhamdulillah. Ngimami kok ngono ya ora malah imame malah makmume dadi ra konsentrasi malah ngrungokke suarane imame tok. Jadi kalau sudah praktek ning lapangan yo kalau ayat Quran ya harus kita apa yang terbaik kalau ngimami yo diutamakan ya yang jelas yang bacaan memang bacaan benar memang harus tetapi kan diutamakan apa istilah khudur yang nah kefasihannya ya memang dibutuhkan ya semaksimal kita tapi kan dibutuhkan khudur atine diwaca sing imam ghairil maghdubi makmume malah padha karo ana cerita imam iki saking pingine maca ayat tertentu wah tak maca ayat iki ya biasanya kuliah kulhu tak mau buat sabihis jadi Allahu Akbar itu langsung sabihis ora maca Fatihah barang maca sabihis langsung sabihis terus makmum kan bingung ngelekne kan jare ngeleke salat kan subhanallah sabihis kok keliru. Wah ganti tindak ya, ganti barangkali salah sabihise. Ganti apa misalnya kuliah kafirun. Tasbih meneh. Salah meneh. Ganti kulhu.
Kul huwallahu ahad. Tasbih meneh lho. Sampai kul hu sing cepake cendake ngono kok sik ditasbih terus berarti aku salah. Bingung. Imame saking makmume sing jengkele durung maca Fatihah. Areng ngeleke tasbih ra ngerti terus durung maca Fatihah. Salah cara wong kiai ngandake iki perlu ada istihad meneh iki. Dadi iki apa mengingatkan orang sholat itu kok cukup atas beda lah ngono ki carane piye kan durung maca Fatihah ngelene piye nek ora dikandani durung maca Fatihah ya ora ngerti akhirnya saking pengene maca ayat sing dihafalke entek lali Fatihah. Al-afatu te afat asabiatu kang kaping 7 iku al-fuhsyu omong olong, ucapan yang buruk, wasabulan misuh-misuh, wa bada'atul lisani lan tegese olone lisan. Ucapan olone lisan maksud padha wae ucapan olong. Wa huwa al-fuhsyu iku mazmumun, fuhsyu utawa sabu misuh-misuh. Iku mazmumun den wadu tercela. Man wa man hiyun lan den cegah apa anhu fuhsyu. Wa masdaruhu tenggon metune fuhsyu. Munculnya kata-kata yang buruk itu iku al khubsu, pakerti Allah, akhlak yang buruk. Wa lu'mu lan tegese modo, celaan, wong nyelo nyelok kok kata-katane apik ora mungkin. Kala dawuh sama kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyyakum medya sira kabeh al wal fuhsya ing omong olong. Wa innallaha kira sakjane Allah taala iku la yuhibbu rademen sapa Allah. Ora seneng sapa Allah al fuhsya ing omong Allah, walat tafahusya lan ora ing merdi-merdi Allah. Berusaha untuk omong buruk. Wa nahalan nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tasubba. An tasubba saking yen to misuh-misuh sira, mencela, misuh-misuh. Modo-modo. Qatla Badrin ing pira-pira wong kang den pateni orang perang Badar. Qatla jama'i qatil. Orang-orang yang terbunuh dalam perang Badar minal musyrikin saking pira-pira musyrikin. Faqala mengko dawuh Nabi la tasubbu haula. La tasubbu misuh-misuh sira kabeh haula ing iki mengkono qatla Badrin minal musyrikin. Orang-orang musyrik yang sudah mati itu jangan kamu cela-cela wis ben rasa mau unek-unekno. Cara wong Jawa kan rasakno kok ya. Syukur. Celah-celah dengan kata-kata yang buruk. Fa innahu krasun kelakuan iku la yakhlusu ora tembus ora ya tembus ora. Ilaihim maring haula apa syai'un wiji-wiji mimma saking perkara taquluna kang ngucap sira kabeh. Karo ngucap piye ndak ada artinya dia sudah mati. Watu'du tapi watu'du lan nglarakake sira kabeh al ahya'a ing pira-pira wong kang urip. Sementara kau akan menyakiti orang hidup. Ada keluarganya. Ala ilingo innal bid'a sak temene omong Allah iku lukmun den wado utawa winodo tercela. Sampai kemanapun kadang-kadang keluarganya dari orang yang dipisuh-pisuh itu kadang-kadang keluarganya ya wong apik. Sampai dulu itu pernah ada orang, jadi Abu Jahal itu punya anak Ikrimah.
Ikrimah itu ya orang yang Muslim yang taat, yang baik, bahkan sampai meninggal ketika perang melawan pada saat zaman Khalifah Abu Bakar, ketika memerangi orang-orang munafik, orang-orang pengikut Nabi palsu itu Ikrimah sampai disebutkan sana lukanya 70 luka panah, luka tombak. Berarti kan menunjukkan kegigihannya dalam perang. Maka ketika ada orang, termasuk juga Abu Lahab, paman Nabi itu, punya anak putrinya Barroh, itu juga wanita yang muslimah taat. Maka pernah itu dicelo-celo Barroh, pakmu ini biasa, pakmu dinas Al-Quran. Nah termasuk Nabi kemudian cukup marah. Siapa yang menyakiti keluargaku sama jangan menyakiti aku. Nah termasuk di antara ya. Ada walaupun kurang masyhur, tidak begitu terkenal. Itu ada orang yang dia tidak suka membaca. Ya bukan berarti itu tetap Al-Quran, tapi tidak suka untuk dibaca. Artinya tidak suka, dalam arti tidak suka itu tidak orang terus gawe senengi kalau liane ndak. Artinya ngati-hati lah cara maca surat Tabat. Tabat ya tabilat sebab batab. Karena itu kan menyinggung satu nama Abu Lahab yang itu sampai ada itu, saya pernah ada seorang kiai, dia itu kadang kalau puasa gini itu ngimami di waktu itu masih kerja dia kerja masih nomor nggone tempat pabrik rokok. Di antara para pekerja itu ada juga orang-orang Habib itu keturunan Habib. Suatu ketika Pak Yainya itu di dalam malam, wah, aku seneng awakmu. Koncone itu, konco kerja, ya si Habib yang ngomong, Yai ini dia, aku seneng awakmu. Kenapa? Ya kok iso ngono? Aku kowe nak pas wayah ngimami ra tau maca tabat. Nak ngimami ra tau maca tabat. Karena tabat kan ya bagaimanapun Abu Lahab kan masih ada dinastine Kanjeng Nabi seharusnya dulu ya, masih ada urut-urutan keluarga juga ya. Karena saya atau mau tabat atau mau biasanya kan kalau ngimami 23 rakaat kan mesti kan terakhir kan ayat terakhir kan tabat. Itu tidak dibaca, diulik surat lian, diganti surat yang lain. Waqalan dawu sebab kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam, laisal mukminu ora ana sapa mukminu wong mukmin iku bitaqani wong kang akeh nacat-nacate. Toknu nacat. Bukanlah orang mukmin orang yang seneng nacat-nacat, maksudnya. Walal la'ani lan ora wong kang akeh nglaknati. Laknat itu menyifati jelek, menjauhkan hal-hal yang dijauhkan dari kebaikan. Orang Jawa meh kok nyepatane muga-muga kowe jungkal ono sare sete jungkal. Kena mau kejungkal tenan ya mesake jane. Ya kita marah kadang-kadang. Kadang kita ngomong sampai naik dewe. Hati-hati itu. Kalau sungguh-sungguh terjadi kan kita juga kasihan. Walal fahishilan ora wong kang omong-olong. Walal badii yang tegese ora wong kang olo ucapane. Omong-olong itu omong banget tolong nih. Berarti ya ucapannya elek lah. Tidak wong mukmin itu dunia wong sing santun, upacara, bahasanya juga bahasa yang santun. Wa anhu lan saking kanjeng Nabi, innallaha satuna Allah taala la yuhibbu ora demen sapa Allah al fahisha ing wong kang omong ala utawa wong kang ngomong wong kang ala omongi wal al mutafahisha kang merdi-merdi ala merdi-merdi ngomong Allah, berusaha ngomong buruk. As-sayyaha kang akeh gembar-gembor fil aswaqi ing dalem pira-pira pasar.
Biasa ngomong pasar, omongane kasar, elek banter sisan as-soyah. Wa haddul fuhsi te pelanggarane fuhsi, pelanggarane omong ala. Wa ya fuhsu iku at-takbiru takbir ungkapan. Takbir ucapan padha ungkapan anil umuri saking pira-pira perkara al mustaqbahati kang den wilang-wilang ala. Ungkapan tentang sesuatu yang dianggap buruk, jelek. Bil ibarati kelan pira-pira ibarat tetembungan as-sorihati kang soreh. Wis omongane wong anu lah, omongane wong pasek-pasek. Orang-orang yang tidak tahu tata krama. Wa aktsaru zalika utai luweh akake mengkano akake fuhsu akake omong ala iku ya jeri lumaku aksar berlaku kebanyakan fi alfadzil wiqai dalam beberapa lafaz wiqa. Wiqa itu jima, hubungan suami istri. Wa malan lafat atau perkara hal-hal ya ta'alaku kang hubungan apa ma bihi kan wiqa. Wong fasik ngomong sak penake dhewe. Fa inna li ahli fasadi mongko sak temen iku kedue wong kang ahli kerusakan. Ibaratin ana pira-pira ibarat. Ibaratin ana ibarat pira-pira tetembungan, ungkapan, takbir, shorihatin kang pertelo yang jelas. Fahishatin kang banget olone yastakmilunaha. Fahishatin kang banget olone yastakmilunaha kang amrih gunakake sapa ahlul fasad ha ing ibarat. Yastakmilunaha kang amrih gunakake sapa ahlul fasad ing ibarat fihi dalam dalam iko. Kebanyakan kata-kata itu. Wa ahlus sholahi utawi ahlus sholah, ahli bagus. Ya tahashuna iku padha milang-milang ala sapa ahlus sholah. Milang-milang ala anha saking ibarate ahlul fasad. Bal yuknuna balik podo gawe kinayah persemon, kata kiasan, kata yang tidak jelas. Bal yuknuna balik podo gawe kinayah sapa ahli sholah anha saking ibarat. Wa yudluna lan nuduhake sapa ahli sholah nuduhake alaiha ing atas ibarat birrumuzi kelawan rumus kelawan isyarah, rumus-rumus tanda-tanda isyarah, wal kinayati lan kinayah. Wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma innallaha sa'tamina Allah taala ku hayyun zat kang sugeng gesang hidup karimun kang mulya ya'fu ngapura sapa Allah wa yaqnulan gawe kinayah sapa Allah. Allah telah mengungkapkan juga dengan bahasa yang santun. Karena gawe kinayah sapa Allah, karena yakni kinayatan. Bilamsi kelawan lamsu menyentuh. Allah menggunakan bahasa menyentuh anil jima'i saking jima.
aula mastumun nisa, atau kalian menyentuh wanita, artinya berkumpul. Fal masisu mongkoti al masis, orang yang disentuh, al masis. Wal masulan masu nyentuh, wadukhulu lan dukhul, padha mana mlebu maknane. Iku kinayatun pira-pira kinayah. Tiga kata-kata itu kinayah, kata persemon, hiasan. Anil wiqai saking wiqa utawa jima. Walaisat lan ora ana apa mengkono masis lan sak teruse masis masu dukhul iku bifahishatin banget omong atau omongan kang Allah, bukan ucapan yang buruk. Bahkan dalam ayat lain kan, falamma qadha zaidun minha watara itu juga masuk jima itu. Jadi ada dulu peristiwa Nabi kan punya anak angkat Zaid bin Harisah ya. Ya, ini Harisah, anak angkat Zaid. Zaid itu anak angkat Nabi, seorang bekas budak, orang hitam. Yang akhirnya kemudian menjadi sekretaris Nabi. Nah, suatu ketika Zaid itu ingin dinikahkan oleh Nabi. Dinikahkan dengan namanya Zainab. Zainab itu wanita cantik, kulit putih, dan termasuk keluarga bangsawan. Tadinya Zainab ya rodok mikir-mikir, keluarganya juga ngeper, tapi karena itu dawuh Nabi, maka tidak ada pilihan lain, harus mau. Apa yang disampaikan Nabi harus mau. Nah, ketika mau, ya namanya sing jiwang ireng, sing jiwang itu ngono ya. Zaid merasakan kurang harmonis. Akhirnya dalam beberapa waktu, yang tidak sebutkan bulan tahunnya, paling bulan, itu Zaid berkenan ingin ngomong sama Nabi, matur Nabi ingin menceraikan. Nabi tak, cara saiki cara kula lepas moni, kula cerai. Wis terus. Karena Nabi sendiri tidak berani memberi keputusan kecuali Allah yang memutusi, karena Nabi itu kan. Nah, kemudian itu Allah nurunkan ayat falamma qadha zaitun minha wa qawatara zawasnaka likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji ad'aihim idza qadha minhun watar. Idza falamma qadha zaitun minha watar, ketika Zaid sudah menunaikan watara itu kumpul. Nah, ketika Zaid itu wis ngumpuli, ya tadi mungkin ketika mau menceraikan belum kumpul sama sekali, mungkin wedi menawa. Ketika sudah kumpul, zawatnaka, berarti memang akhirnya memang tidak rajudune ya cara wong Jawa, rajudune. Akhirnya terus matur kanjeng Nabi, nah ya sudah. Akhirnya sudah ada lampu kuning dari Allah, kamu boleh menceraikan. Akhirnya diceraikan. Nah, setelah diceraikan, Zainab itu dinikah Nabi. Zainab itu dinikah Nabi. Nah, itu kan Zaid kan anak angkat. Nah, itu supaya Allah ingin menjelaskan. Jadi proses macam itu tidak lain sebetulnya di akhir peristiwa itu Allah ingin menjelaskan bahwa anak angkat itu bukan seperti anak biasa, anak sulbi, anak kandung. Bagaimanapun anak angkat ya seperti orang lain, jenenge bukan anak sendiri kok. Walaupun itu diakui sebagai anak sendiri, tetap ya orang lain. Sehingga anak istrinya pun dianggap istri orang lain, bukan menantu Nabi kan. Beda kalau menantu Nabi anak sendiri kan tidak boleh dinikah. Berarti anak bojone anaknya dicegat, pegat kok malah dipek wong maratuane dhewe kan tidak boleh itu. Tidak boleh. Falamma qadha zaitun minha wa tara zawatnaka maka aku nikahkan engkau Muhammad dengan Zainab itu.
supaya likai layakun alam ini harajun, supaya orang mukmin tidak ada kesulitan lagi untuk fi azwaji adiyaihim, untuk menikahi istri-istri dari anak-anak mereka. Jadi misalkan koyok orang Islam kan tidak menganggap begitu. Jadi misalkan kok pemerintah itu anak adopsi karena sudah didaftarkan, sudah dicatat pengadilan, berarti dihukumi anak sendiri, tetap tidak bisa. Secara hukum Islam tetap dianggap orang lain. Warisan juga tidak boleh, otomatis waris sudah tidak bisa. Harus kecuali bisa diberi kalau lewat wasiat. Jadi ada orang mungkin punya anak angkat. Ini pernah dulu. Ada orang itu, padahal anak angkatnya itu, ya ada anak angkat ya. Dia orang itu wanita. Dia punya anak angkat. Wah pinter namanya angkat ya, memang pinter. Laki-laki. Tapi wanita itu punya saudara, saudara laki-laki, saudara perempuan. Nah, dia tuh orang yang ya punya warisan lah. Dia pernah datang ke saya. Kalau saya misalkan ini harta saya nanti saya berikan anak angkat saya semua, gimana? Saya ngomong, ibu kan punya saudara, punya pewaris, punya waris. Warisnya berupa saudara. Dia tidak punya anak, suaminya sudah meninggal. Dia tidak punya anak, adanya saudara. Saudara kan berhak punya mewaris dia. Nah, tapi ibu punya saudara, dia berhak mewaris. Nah, tapi dia tidak baik, keluarganya memang sedulure rapati pinter. Saudara-saudara tidak baik, tidak begitu baik dengan dia. Sing pinternya anak angkat itu tadi, ya mungkin barangkali ya oleh orang API mungkin barangkali saudaranya tidak baik karena melihat kok ngangkat anak ngangkat wong barang kan saudaranya mungkin pikirannya kok akhirnya aku jangan-jangan rakyat warisan. Akhirnya kan dia tidak baik. Nah, singkat cerita menjelang akhir-akhir wafatnya yang ngomong ini. Kalau ibu mau memberikan sesuatu kepada anak angkat, maka berikan ketika ibu masih hidup ini. Jadi sifatnya sebagai wasiat atau diberilah langsung saja tidak apa-apa. Tetapi tidak boleh melebihi sepertiga dari uang harta warisannya. Tidak boleh lebih dari sepertiga. Oh kayak kabeh tidak boleh, terus dulure rauman tidak boleh. Bagaimanapun saudara orang yang berhak mewaris harus dapat warisan. Jadi ini tidak boleh lebih dari sepertiga. Nanti yang 2/3 ya yang maris dulur-dulur tadi. Apik dia punya hak mewaris ya tetap mewaris. Ya, akhirnya mungkin begitu tapi saya tidak tahu itu prosesnya di sana, tidak tahu. Ya, ketika ngomong tempat saya ngomong itu tidak boleh memberi orang itu wasiat, tidak boleh lebih dari sepertiga hartanya. Walaupun saudara tidak baik ya tetap kudu dipikir kayak so pengerti ben untuk warisan terus anak-anaknya sedulure pinter kalau dia kan tidak tahu pinter dengan keturunannya dia misalkan. Tapi dia tidak punya anak itu. Jadi anak angkat tetap tidak bisa berfungsi sebagaimana waladus sulbi atau anak kandung. Wahuna kalan iku dalam kono-kono wikok. Indal wikok ibaratun tapi ibarat biar tetembungan ungkapan fahisatun kang banget olone. Yustakbahu kang den wilang-wilang olo yang dianggap buruk apa dzikruha nutur ibarat. Wis omongane wong fasik lah. Masalah wikok dengan bahasa mereka yang sing elek-elek. Wa yustamalu lan den gunakake apa aksaruha akake ibarat. Wa yustamalu lan den gunakake apa aksaruha akake ibarat wisatmi dalam misuh-misuh mencela atau misuh-misuh. Ngunek-ngunekno. Wa ta'yiri tegese padha modo-modo mencela. Ta'yir.
wa kulli ma lan saben-saben wa kullu ma utawi saben-saben perkara saben-saben ucapan yustahya kang den isini yang diisini apa minhuma sesuatu yang dianggap memalukan, menjadikan malu. Iku falayam bagi mongko ora sayukya apa ayyuzkara yen to den sebut apa alfadhuhu pira-pira lafate lafat as-sorihatu kang pertelo. Sesuatu kalau diucapkan yang memalukan itu sebaiknya tidak diungkapkan dengan bahasa jelas. Fa innahu karena sak temene soreh utawa lafat soreh iku fuhsun aran ucapan buruk. Yang mestinya kalau jelaskan baik itu namanya fuhsun, kalau terpaksa diucapkan dengan jelas. Wal ba'itsu kang nangeake tukang membangkitkan yang mendorong alal fuhsi ing atase omong Allah. Iku imma qasdul idai ana kalane nejo nglarakake. Sengaja menyakiti. Wa immal i'tiyad dulat ana kalane kebiasaan. Alhasilu kang hasil mim mukhalatatil fusaki saking cecampuran pira-pira wong fasik. Kumpul wong preman-preman ngomongane malah dadi eleke i'tiyad. Wa ahlul khubsi mim mukhalatati al fusaki wa ahlil khubsi lan ahli ngomong Allah. Ahli ngomong Allah waluk milan omong atau ahli modu-modu, ahli mencela celaan. Waman lan wong adatuhum kang utai adate man iku asabu misuh-misuh. Wong sing adape adate kebiasaane seneng misuh-misuh. Ruwiyatene watake apa anak Arabian sak temene wong Arabi. Orang gurun, wong kampungan. Kala iku matur sapa Arabi. Li Rasulillah maring Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ausini mugi wasiat panjenengan ing ingsun. Saya mohon panjenengan mewasiati saya. Faqala moko dawuh Nabi alaika bitaqwallah. Alaika netepano sira bitaqwallahi kan takwa Allah. Lawan wedi maring Allah taala. Wa inimruun lan lamuno utai wong suci. Lamuno utai wong suci ku ayyaroka nacat-nacat sapa imruun ing sira. Nek ana wong nacat-nacat awakmu, mencela kamu bisain kan suci-suci. Ya alamuhu kang ngerti atau weruh atau ngerti sapa imruun ing syai' fika ing dalem sira. Ya alamuhu kang ngerti sapa imruun ing syai' fika ing dalem sira. Ketika ada orang mencela kamu, mencacat kamu dengan sesuatu yang dia ketahui pada dirimu. Jadi ngerti rahasiane, ngerti cacate, kemudian dia mencela kita karena cacat yang milik kita yang dia ketahui. Maka fala tu'ayyirhu mongko do nacat-nacat sirahu ing imruun. Fala tu'ayyir maca aja bales sih, aja bales. Aja bales nacat sirahu ing imruun. Bisain kan suci-suci. Bisain kan suci-suci. Ta'lamuhu kang ngerti sira ing syai'. Ta'lamuhu kang ngerti sira ing syai' fihi ing dalem imri'in. Kamu jangan membalas
mencela dia dengan sesuatu kekurangan atau keburukan yang kau tahu pada dirinya, yang ada pada dirinya yang kamu tahu. Misalkan tukang nyorong, oh kamu pencuri, jadi kan ngerti, walaupun kita tahu tapi jauh tak dibalas begitu. Yakun mongko ketika kamu dicacat orang dan kamu tidak membalasnya. Yakun mongko ono apa wabaluhu bahayane utawa bencanane utawa apa wabal ya resikone utawa akibate lah akibate. Yakun mongko ono apa wabalu akibate takyir akibat celaan iku alaihi tetap ing atase imruun, akibatnya hanya akan menimpa dia. Lawa ajruhu te ganjarane celaan pahalane dicela iku laka kedue sira, kamu akan dapat pahalanya karena kamu dicela dan dia akan dapat akibat dari celaannya. Wala tasubbanna lan ojo nacat temen sira syai'an ing suwi-wiji, dan kamu jangan pernah misuh-misuh nacat sesuatu apapun. Ola ucap sapa si Arabi, fama sababtu syai'an ba'dahu, fama sababtu mongko ora misuh-misuh ingsun, ora nacat ingsun syai'an ing suwi-wiji ba'dahu sause wasiate Nabi. Setelah itu sama sekali saya tidak pernah ngomong elek dengan apapun. Jadi Nabi itu kalau dawuh itu ya walaupun bahasanya dawuh tapi ya ndongakno. Mengandung unsur donga. Jadi dikandani ngono wis kaya ndongake. Jadi akhirnya orang yang dijauhi Nabi itu terus seperti didongake apik. Seperti didongake apik. Pernah ada itu. Saya pernah cerita itu Kahnom. Dia itu kan punya watak terus hipersek, wis ora tahan, namun wong itu ora tahanan. Nah aku sampai saking rak tahanin nafsu itu sampai minta izin Nabi untuk dibolehkan selingkuh. Akhirnya Nabi takoni ya Nabi, kowe umpama ada orang ibumu digitukan orang lain gimana? Wah saya tidak terima. Kalau saudaramu perempuan digitukan orang lain gimana? Saya tidak terima. Kalau bibimu digitukan orang lain gimana? Saya tidak terima. Sama saja kalau kamu begitu, kamu ingatlah bahwa seperti halnya kamu punya ibu digitukan orang lain. Makanya sadar dia. Dengan sadar itu dengan diusap oleh Nabi di dadanya itu. Semoga cara gamane paringi sadar lah. Makanya dia setelah itu dia rasanya paling benci dengan perbuatan selingkuh. Jadi semacam didoakan Nabi. Itu perasaannya itu setelah itu tidak ada sesuatu yang paling benci selain kalau mendengar bahasa selingkuh itu sangat benci. Padahal tadinya begitu. Itu. Nah kalau wong bareng takoni wong tua, takoni bocah, ditanya anak, itu menjawab tapi sebetulnya juga yang mbek ndongakno. Jadi ada orang tanya dia punya problema itu kita jawab tapi ya sebaiknya dengan di dalam hati itu ada juga disertai dengan mendoakan. Dia juga sedih cara wong duwe problema itu kan sedih. Qala wa anhu lan saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sibabul mukmini utawi nacat atau misuh-misuh wong mukmin, nacat wong mukmin iku fusukun fasik, tindakan fasik. Wa qitaluhu taimateni mukmin merangi mukmin iku kufur. Wa anhu lan saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mal'unun iku den laknati man utawi wong
adalah orang yang terlaknat. Man utai wong sabda kang misuh-misuh sapa man walidayhi ing wong tuwa lorone man. Orang yang mencela dua orang tuanya. Wa fi riwayatin min akbaril kabair iku setengah saking luwih gede-gedene pira-pira dosa gedhe. Setengah saking luwih gede-gede pira-pira dosa gedhe ayasubba utawa yen to misuh-misuh mencela sapa ar-rajulu wong lanang walidahi wong tuwa lorone rajul. Qalu matur sapa sahabat ya Rasulullah kaifa yasubbu rajul walidahi kaifa halikaya apa yasubbu misuh-misuh sapa ar-rajulu wong lanang siji walidahi wong tuwa lorone. Di zaman dulu padahal. Bagaimana mungkin seseorang mencela orang tuanya? Apa prakteknya pripun kok napa salah zaman saiki ono. Zaman sekarang kan ada banyak. Wong tuane dunia dhewe, wong tuane dipentong, wong tuane dipateni. Sekarang kan dulu kan masih rada janggal, rada muskil. Mosok anak mencela orang tuanya gimana modelnya Nabi? Itu pun Nabi menjawab, ya subbu misuh-misuh sapa rajul abar rajuli ing bapake wong lanang liya. Faya subbu mongko misuh-misuh sapa rajul sing liya mau. Faya subbu mongko faya subbu mongko misuh-misuh sapa al-akharu wong liya. Misuh-misuh abahu ing bapake rajul. Akhare iki rajul mau rajul liya mau. Abahu ing bapake rajul. Ana wong mencela orang tua kita. Kemudian kita ganti membalas mencela orang tuanya, itu hukumnya podo karo kita mencela orang tua kita sendiri. Itu praktek zaman biyen, tadi praktek zaman saiki rasa dengaleng-aleng pakne dhewe, mbokne dhewe dunekno. Al-afatu saminatu wallahu a'lam.